Novembre à nouveau, gris et mauve, le cuivre des feuilles qui tombent avec le vent soufflant de l'ouest, et la pluie venue de partout. C'est la pluie qui toujours réveille la mémoire. Le rivage, jonché de goémons de ce village du nord, les cris déments des goélands marins et les vagues, en longs rouleaux, en vastes éventails qui espacent la vue. Sur la jetée, un samedi matin hors du temps, l'odeur de sel, de poisson et de goudron. Et par-delà les eaux glauques de la baie, la fine fumée qui monte des cheminées lentement vers les nuages. Tout en haut des collines, parmi les rochers mouillés aux géographies de lichen, nulle parole. Seul le cri d'un courlis invisible et la course zigzagante d'un lièvre. La zone des pluies d'automne de Kenneth White. Lettre à un jeune pirate. Pars à l'abordage, sans mesurer tes forces. C'est sans doute le dernier. Ne te contente pas de rêver tes amours. Je me repens à présent de l'avoir fait toute ma vie. Vis autant que possible à l'écart des autres pirates. Ne te soucie pas d'être ambigu. Marie le verbe et la vague. Trouve la clarté seconde. Évite le sérieux des bons élèves. Sabre sans application, de tout ton cœur. N'idolâtre jamais la violence. Aime-toi sans pitié. Méfie-toi de tes semblables. Fréquente les étrangers. Agis en toute chose comme si tu avais une âme. Agis en toute chose comme si tu avais une âme. Emmanuel Hiriard, je voulais grandir davantage. Il y a ces chagrins qu'on ne racontera jamais, ces ombres dont on ne confiera pas le teinte. On se dira ce qu'on désirait enfant, à l'heure de l'éclatant midi. On voulait quoi? Des crayons de couleur ou une tortue? On se dira ce qu'on n'a pas eu, ce qu'on va inventer ensemble. Et nous regarderons, étourdis, tout ce qui demeure à aimer. Gaël Josse et recoudre le soleil. Vieux voyageur devant l'Éternel, tu avais fait de nous tes auditeurs pour que les innombrables feuilles qui bruissaient en toi et que l'âge allait bientôt dessécher se greffent et revivent aux branches nues encore de notre jeunesse. Ce que tu avais à nous raconter nous emportait, nous dépassait, comme des légendes dont chaque mot inventait le suivant. Quand tu te taisais, nous étions devenus des oiseaux, perchés à la cime d'un rêve et dont le cœur battrait bientôt plus vite que les ailes.
après l'envol vers les étonnements que tu disais plus nombreux dans la vie que la foule d'étoiles dans ta fenêtre. Jean-François Maté, prendre et perdre. L'air de rien. Ce n'est pas la nuit qui le soir ferme tes paupières, c'est toi. Et le monde qui s'éveille le matin est ton jardin, l'air de rien. Pas de quoi parler du ciel, se la jouer pour dire « je suis la meilleure ». Mais la vie est là qui bat, à toute heure. Le chemin, ce n'est pas toujours toi qui le traces. Cependant, le rêver, c'est déjà le tracer. N'abandonne jamais tes rêves. Karl Neurath, poème pour mieux rêver ensemble. Il y a, voyez-vous, bien du mystère à côtoyer vivants et morts, et l'autre et soi. Qui pourrait dire le chemin, les embûches, les faux pas, les ruses, la souffrance ou les passions qui n'osent? Qui pourrait dire l'abîme en soi, cette étrangeté de soi qui frôle si souvent la mort, l'appel d'un silence absolu, au cœur de quoi s'apprendre. Et puis être là, pensif sur l'établi, gestes et mots suspendus, à rêver encore d'un amour absolu, d'une telle brûlure que d'une seule vie, de 100 vies, tu serais agrandi. L'éternité en un seul jour, en une seule fois. Tu parlerais toutes les langues, tu écrirais 1000 pages, tu serais Homère et Cervantes à la fois, Rimbaud, Shakespeare, Whitman, et tu mourrais dans le ventre de la baleine, et tu revivrais 100 vies grâce au harpon de Melville. Et tu irais par les chemins dire la parole d'un homme qui, avec tous les hommes, serait le genre humain. Jean Perret, au hasard de l'homme. La trompe de l'éléphant, c'est pour ramasser les pistaches. Pas besoin de se baisser. Le cou de la girafe, c'est pour brouter les astres. Pas besoin de voler. La peau du caméléon, verte, bleue, mauve, blanche, selon sa volonté, c'est pour se cacher des animaux voraces.
Pas besoin de fuir. La carapace de la tortue, c'est pour dormir à l'intérieur, même l'hiver. Pas besoin de maison. Le poème du poète, c'est pour dire tout cela et mille autres choses. Pas besoin de comprendre. Alain Bosquet.